Shalom saudara, haleluya, selamat datang ke siri renungan surat Korintus yang pertama. Kiranya kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai Anda. Kita lihat 1 Korintus bab 9 ayat 24 hingga ke 27 dengan tajuk ini, bersungguh-sungguh mendapatkan mahkota. Mari kita baca dari ayat 24. Tidak tahukah kamu bahawa dalam gelanggang pertandingan semua peserta turut berlari, tetapi bahawa hanya satu orang saja yang mendapat hadiah? Kerana itu larilah begitu rupa sehingga kamu memperolehnya. Tiap-tiap orang yang turut mengambil bagian dalam pertandingan menguasai dirinya dalam segala hal. Mereka berbuat demikian untuk memperoleh suatu mahkota yang fana. Tetapi kita untuk memperoleh suatu mahkota yang abadi. Sebab itu, aku tidak berlari tanpa tujuan. Dan aku bukan petinju yang sembarangan saja memukul. Tetapi aku melatih tubuhku dan menguasainya seluruhnya, supaya sesudah memberitakan Injil kepada orang lain, jangan aku sendiri ditolak. Demikianlah firman Tuhan. Kalau sebelum ini, Paulus memberitahukan bahawa dia menjadi segala sesuatu kepada semua orang, supaya dia dapat memberitakan Injil. Dia melakukan pelayanan ini dengan sungguh-sungguh, bukan saja untuk memberitakan Injil, tetapi supaya dia juga boleh mendapat bagian dalamnya. Paulus mengatakan bahawa kita semua adalah seperti peserta sukan dalam gelanggang pertandingan. Dalam semua pertandingan sukan, hanya ada satu pemenang sahaja. Dan hanya satu pemenang inilah yang akan diisytiharkan juara dan mendapatkan mahkotanya. Dan untuk bertanding, memenangkan hadiah dan tempat pertama, semua atlet atau peserta sukan akan membuat persiapan yang terbaik, berada dalam keadaan fitness yang terbaik, ya, dari segi mental dan fizikal. Maka Paulus berkata dalam ayat 25, tiap-tiap orang yang berturut mengambil bahagian dalam pertandingan menguasai dirinya dalam segala hal. Saudara, hidup setiap atlet tidak akan menjadi sama seperti orang biasa. Dia harus menjaga kesihatan dan bentuk badannya, kan? Dia harus menjaga cara pemakanannya. Tidak boleh makan sembarangan. Dia harus menjaga waktu tidurnya. Dia harus mengenakan disiplin yang sangat tinggi untuk menjadi seorang atlet yang berjaya. Dia akan sanggup berkorban. Dan untuk mengawal dan menjaga dirinya, dia sanggup melepaskan banyak keinginan-keinginan dan nafsu kedagingannya, supaya dia berada dalam keadaan yang terbaik untuk bertanding. Ya, top condition, kan? Ya saudara, kita harus ada mentality seperti seorang atlet dalam menjaga kerohanian kita. Ya, sanggup berkorban dan mengawal nafsu keinginan kita. Itulah juga disiplin seorang atlet, ya, yang ada pengawalan dan penguasaan diri. Dia tahu apa yang baik dan tidak baik untuk dirinya. Dia akan tolak apa yang tidak baik. Dan seorang atlet tidak akan puas hati dengan hanya satu kemenangan saja. Dia mau mendapat lebih lagi, kan? Hungry for more. Dan Paulus berkata, mereka berbuat demikian untuk memperoleh suatu mahkota yang fana. Tetapi kita untuk memperoleh suatu mahkota yang abadi. Setiap atlet akan hidup dalam ketekunan dan kegigihan yang tertinggi. Ya, mereka memusatkan pemikiran dan hati mereka kepada mahkota. Tetapi mahkota yang fana. Tapi itulah tujuan hidup mereka. Mereka ada target. Dan mereka akan mencapai target itu dengan sedaya upaya. Dan selepas mencapainya, mereka meletakkan target yang baru.
Ya, mereka sentiasa mencabar diri untuk menjadi yang terbaik. Nah, kita akan mendapat ganjaran yang lebih besar, yaitu mahkota yang abadi di syurga. Maka kita pun tak boleh kurang dalam usaha kita untuk memajukan diri. Amin. Ramai orang Kristian telah memulakan kehidupan rohani mereka dengan baik, tetapi tidak dapat berakhir dengan baik. Mereka membuat banyak azam baru. Mereka ada keinginan yang baik, mau baca Alkitab, berdoa, melayan Tuhan, dan sebagainya. Tetapi mereka tidak memiliki daya ketahanan dan sikap yang betul dalam mengusahakan kerohanian mereka. Ada keinginan tetapi tiada ketetapan. Dan kerana itu mereka senang dikalahkan, mengalami kegagalan demi kegagalan, dan kerana itu menjadi lemah, tidak dapat bertumbuh, dan akhirnya menjadi mangsa iblis. Lemah, kan? Menjadi mangsa iblis. Nah, iblis inilah yang dikatakan menjadi seperti singa yang mengaum-ngaum, mencari siapa yang dapat ditelannya. Saudara, kita tidak perlu jadi mangsa iblis. Bangkitlah dan berubahlah. Kita bukan saja bertanding, kita berperang. Jangan jadi sama seperti dunia. Inilah yang dilakukan Paulus. Dia juga harus berusaha. Dalam ayat 26 dan 27. Sebab itu, aku tidak berlari tanpa tujuan, dan aku bukan petinju yang sembarangan saja memukul. Tetapi, aku melatih tubuhku dan menguasainya seluruhnya. Supaya sesudah memberitakan Injil kepada orang lain, jangan aku sendiri ditolak. Seperti petinju yang tidak mau mensia-siakan setiap tumbukan. Saudara, janganlah kita sia-siakan hidup kita. Jangan sia-siakan masa kita dengan melakukan apa yang tidak membangun. Live a life of no nonsense. Jangan sia-siakan dan rosakkan hidup kita, saudara. Bagi Paulus, dia mau memberitakan Injil, walau apa juga kosnya. Inilah kewajibannya, dan dia akan melakukan dengan sedaya upaya, supaya akhirnya dia akan mendapat berkatnya sebagai pemberita Injil. Bermaksud, dia mau melakukan apa yang terbaik untuk mendapatkan yang terbaik. Ya saudara, kita harus berusaha dan memajukan diri dalam Tuhan. Kita harus memiliki mentality seperti seorang pelari yang tekun berlatih, menguasai diri, dan meningkatkan potensinya. Amin. Kasih karunia Tuhan Yesus menyertai Anda. Mari kita berdoa. Bapa kami yang di sorga, Allah Bapa yang kami sembah, kami puji, kami tinggikan. Terima kasih Bapa untuk firman-Mu. Firman-Mu mengingatkan kami supaya janganlah ambil ringan kehidupan rohani kami dan jangan sia-siakan hidup kami dengan melakukan perbuatan-perbuatan yang tidak membangun. Bangkitkan kami yang masih tidur, yang masih dalam keadaan selesa, tidak berjaga-jaga. Selaras dengan firman-Mu Tuhan, tolonglah kami untuk mengerjakan keselamatan kami dengan takut dan gentar, supaya kami dapat bertumbuh, berdiri teguh. Perbaharuilah hati kami untuk menjadi lebih tekun dan disiplin dalam ibadah dan kerohanian kami. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Yesus yang memberi kekuatan kepadaku. Haleluya. Terima kasih Bapa. Dalam nama Tuhan Yesus yang termulia, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin.